Według Transparency Index International 2016 korupcja w Polsce, czy aspekt korupcji trochę się poprawił w Polsce z roku na rok. W tej chwili zajmujemy 29 miejsce na 176 krajów. Także pod tym kątem można powiedzieć, że jest lepiej. Podobnie według badań Ernst Young ostatnich okazuje się, że pracownicy firm mówią o tym, że rzeczywiście korupcja stanowi już mniejszy problem niż przynajmniej rok temu czy kilka lat wstecz. Natomiast w dalszym ciągu są duże wyzwania, dlatego że około 1/4 pracowników przyznaje się do tego, że byłaby gotowa wręczyć łapówkę do tego, by utrzymać relacje biznesowe. Jest to niepokojące. 50% ankietowanych stwierdziło, że nie informuje o takich zjawiskach, tego typu zjawiskach, dlatego że obawia się o swoje bezpieczeństwo. Około 70% respondentów stwierdziło, że ich menedżer bądź też zarząd byłby gotowy do nadużyć po to, by biznes poszedł do przodu, po to, by uzyskać wyniki krótkoterminowe. Per saldo, jeśli chodzi o taką analizę globalną, między innymi Harvard Business School stwierdziło i na podstawie swoich badań, że działalność korupcyjna się nie opłaca długoterminowo, dlatego że zysk jest praktycznie zerowy, a jeśli wyjdzie na jaw nieprawidłowość, to kary mogą pogrążyć przedsiębiorstwo. Światowy Bank z drugiej strony stwierdził, że problem korupcji w 2016 roku znacznie wzrósł w stosunku do tego, co było w ostatnich 5 latach. Stwierdził, że korupcja, możemy ją w tej chwili ocenić, że to jest 5% globalnego, światowego PKB, co stanowi około $1 tryliona. Można powiedzieć, że to jest tak, jakby nagle z gospodarki światowej wyparowało PKB Niemiec. Wszystko zależy od decydentów, czyli od osób zarządzających organizacjami, od wprowadzania odpowiednich kodeksów etycznych, od odpowiedniego ładu korporacyjnego, od promowania odpowiednich zachowań w organizacji, od monitoringu i kontrolowania. Bardzo dużą rolę odgrywają w tym finansiści, którzy mają na co dzień do czynienia z informacją, która napływa nie tylko z działów finansowych, ale również z otoczenia przedsiębiorstwa i są w stanie wyłapać przy wykorzystaniu nowych technologii, bo to jest też dla nas w tej chwili możliwość, aby dobrze monitorować, analizować przepływy pieniężne, zauważać nieprawidłowości. Także te aspekty i oczywiście absolutnie istotna jest ocena ryzyka, bo jeżeli nie mamy dobrze zidentyfikowanego ryzyka, tych obszarów, gdzie te łapówki, gdzie te nadużycia mogą zafunkcjonować, tak jak na przykład w sprzedaży, tak, no to nie będziemy w stanie dobrze tego kontrolować i monitorować.